Lakha 26 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar lapen prekjam along ta Karbi Anglong District ekevan pivek Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo amei peman pon. Chokihola ahavar lapen pu Koilamati along tame Ru Semson Sing Ingti akai alamo chethan ponsi mo kevangjilang aphurun anta ilitum chetengne nangne. Jongsi ilitum Ru Semson Sing Ingti aphan manpeng pen chikimo lote hirjume longji lapen kadokave ta chikimo et nangji alangliphan ke. Alangli kachepaduk ajoinesi pini arni ilitum methang Karbi Anglong alongri pu kachepu longlok ke alangli kachepaduk ajoinelo. Lasi kaiketa chetengne kertanglo pusi mei along aluhi atum ahin pen than pon rinti. Students and Youth Council mate SYC General Secretary Suresh Tokbi pen jalin ponsi Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo ajaimek paman ponlo. Bangso ahut kachetongdun lake abarim Nilip MAC Singnot Bey, MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Sing Teron, Nilip KCS rapchunbang Rongbong Terang, Rong Asar Patoram Timung, Rasing Singnar, Kudam Terang, rat asai klembang Emmanuel Terang lapen ongdung Koilamati ahavar along manpeng kedo arat atum chetongdunsi Karbi Anglong District a-founder aphan chikimodun ajaimek ingsamjin pen pechun pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.